Buet keu meu-PKI, meu-Yahudi, meu-Yahudi ujong buet ka peubuet-buet. Agama ka teupeue. Ileumèe na, tapi agama ka peuhanco. Rugoe gadoh ka bangga-banggakan. Panyang ileumèe tauhid. Keupeue teuma panyang ileumèe tauhid awak kah teuma? Teupa-upa boh inong bak dayah. Ha, keupeue teuma panyang tasawuf awak kah, ha? Ha, keupeue? Teupa-upa boh cit inong bak dayah. Ha, keupeue rugoe na neubiet fikah Teungku meutuah? Ha, fikah na neubeuet, tapi neumeureupah hareuta aneuk bansa. Nyan ban jahanam awak kah, ha. Beuet tauhid, panyang ileumèe tauhid, panyang tasawuf, panyang fikah. Ka jeuet cok sipak lam buaya keudeh nyan, hana peureulèe panyang-panyang that. Nyang meunegakkan kalam Allah na jinoe. Bèk peugah-peugah droe panyang ileumèe, bèk peugah-peugah droe ahli ibadah. Alah, hai limpap, lagèe sang syeuruga nyan na geucipta keu awak kah nyang hafai-hafai hadis nyan. Pajan na geumeujanji lé Allah Subhanahu wa Taala syeuruga nyan keu ulama? Hah? Pajan na? Pajan na geumeujanji syeuruga nyan lé Allah? Ih, pemuda, ih, pemuda. Hantom peunah toe bak masjid, bak tika salam sigoe pih hantom. Nyan teungku-teungku lawét nyoe. Kaya mupat carông teungku-teungku lawét nyoe. Lé na dimipèe teungku meutuah nyan ban ka hanco ka nanggroe Aceh. Utak beuna neupakèk bacut. Bèk neupakèk, bèk neugunakan utak batot neuh bèk. Bah, bèk batot neupakèk utak neuh. Pakèk utak bak utak. Bak ulèe neupakèk. Bèk gadoh neupakèk utak batot. Pakèk utak batot lagèe apa nyan, lagèe binatang cit. Hana beda memang awak kah. Memang awak kah nyang peci-peci nyan kah hana beda ngon awak meudasi. Ka jahanam awak kah hana ketimbang awak meudasi. Awak meudasi ka jiteupeue tobat lé nyoe, teungku-teungku limpap pakèk peci lé nyoe. Hana phom agama jiteupeue, huköm jiteupeue. Tapi dilaak huköm lé awak nyan. Dipeulikot huköm lé awak nyan. Rute hias-hias péng-péng hareuem duma. Saban jih. Hah? Hana peue tapeugah teungku meutuah, teunak mama di seurapa yah-yah deuh. Nyan ban ka hayeue keu Aceh, Seuramoe Meukah. Adoh bangga-bangga droe Seuramoe Meukah, kana syariat Islam ka lheueh ka jaga. Padum ploh thon nyang ka teudong syariat Islam di nanggroe Aceh nyan soe na jaga? Nyang na, hah? Tayue peumalèe maruah Aceh, tayue jak rop fakir miskin, awak meucewek. Hah? Nyan tayue teuk seumanoe ngon ie aden. Hah? Tayue pamer teuk bak media sosial, nyan nyang na carông di saat aneuk teungku peugöt pukoi mai, peugöt keusalahan, meusidroe manusia han jeuet soe kritik. Dum aneuk-aneuk ulama nyang peugöt-peugöt jahanam dum. Peue na payah kuato lé lôn? Hah? Aneuk ulama. Aneuk ulama nyang awak kah-kah bangga nyan. Kuato lé lôn. Na nyang irop sabé, na nyang peugöt péng palsu. Nyan aneuk ulama awak kah. Bèk hana kupeugah, mandum kuturi di. Na nyang ôk inong gob. Nyan aneuk ulama awak kah. Tapi hana deuh itôb bak media sosial. Nyang teubongkar rahasia na kheueh fakir-fakir miskin nyoe. Ah, meunyoe aneuk ulama jeuet deh, teucemar nan ulama. Padahai ulama-ulama pajoh hareuem dum. Ulama-ulama watèe masa konflik dilindong keunan. Ah, nyang keu peuté lempap-lempap nyan dum. Kon hana ulama Aceh nyang poh bansa Aceh. Ulama Aceh nyang poh bansa Aceh. Bèk neupike hana. Bak buku mantong su meutipèk su agam teungku meutuah. Ilôn hana kuat beuna-beuna. Kuturi di mandum. Toh ulama nyang dipeugöt péng, nyang dipeugöt rumoh lé peumeurintah. Hah? Kuturi teungku meutuah. Lôn turi. Ya, sinyak nyoe bah peue blah déh laôt ka blah déh donya ka. Alhamdulillah lôn turi mandum. Nyang peureuté-peureuté ceurapée-ceurapée weuek péng dum, ha, kuturi mandum hana peue jak cuba-cuba. Ha? Ha? Jeuet ka bangga-banggakan lé awak kah nyan ulama. Ha? Ulama peue? Ulama bijéh meubulée ruek. Nyoe awak poh bansa Aceh. Awak peulikot peujuangan Aceh. Nyoe bansa Aceh lé jak tanggong jaweueb ilée nyang ka keureubeuen. Bèk kulop thon, nyoe kulop thon teuk keupeue teuma. Tahe awak kah nyoe kulop thon lé lôn teuk nah, tahe keuh. Kareuna ilôn kuteupeue mandum kon kujak ba fitnah teungku meutuah. Inoe jeuet tapeuseungab-seungab droe diam, seolah-olah tak tahu apa-apa. Ha? Tapi nyang ka keureubeuen nyawöng bansa Aceh seukian ploh ribèe, nyan ék tapeutanggong jaweueb. Ha? Ék tapeutanggong jaweueb. Ha? Jeuet leumah bak-bak peureuté, bak-bak manusia munafék, bak-bak manusia musyrik. Mungken ya leumah keubaikan gata, tapi nibak Allah hana peue jak som. Saboh nyawöng manusia, beuék ka peutanggong jaweueb 100 boh unta payah boh kifarah. Man, cuba bayangkan, padum ploh droe nyang ka keureubeuen nyawöng bansa Aceh. Ék geupeudong nyoe. Hai Teungku meutuah. Di gata-gata nyoe jeuet tanggap ulama. Hana keureubeuen ma teuh, hana keureubeuen keuluwarga teuh. Hah? Meunyoe bak lôn, kuturi ulama Teungku meutuah. Kuturi nyang toh ulama, kiban merek ulama nyan lôn turi. Kon hana lôn turi ulama. Nyang ulama warisatul anbiya teutap lôn cintai dan lôn sayangi deungon seupeunôh hati. Tapi meunyoe ulama-ulama su laknatillah, hah? Sigohlom lôn meumusoh, awai geuyue lé Nabi geuyue meumusoh deungon ulama su nyan. Geuyue meusu lom beukreueh-kreueh, apabila peureulée geuyue poh maté lom ulama su. Ka meurunoe hadis nyak meutuah. Hah? Ka meurunoe ayat nyak meutuah. Bah, bék ka meurunoe bak lapék kitab. Bék meurunoe bak lapék kitab. Teungku-teungku lawét nyoe watée dimeudakwah le geupap ma geudum. Hah? Le geupap ma geudum teungku-teungku meudakwah lawét nyoe. Tok teungku nyang jeuet lôn pakék dua droe sagai nyoe di Aceh nyan. Nyoe teungku nyang muda-muda beuh. Teungku RK saboh, Teungku Faisal sidroe teuk. Nyan dua droe teungku nyoe cap bagi lôn. Nyoe bagi lôn. Meunyoe laén, bui seugot mandum. Bui seugot mandum nyoe laén, kupeugah laju, nyata-nyata lôn peugah nyoe, nyoe ma, hana lôn peugah keu barat, meunyoe barat nyoe. Nyang meunyoe peureuté keuluwarga, peureuté aneuëk-aneuëk murit Abu Amran Wali nyoe. Tapi meunyoe blah déh keudeh u timu, le teungku meuharam jadah ka lawét nyoe. Le teungku meuharam jadah. Dari Pidie keudeh ho u timu, le teungku meuharam jadah. Le teungku nyang pamer-pamer droe, le teungku nyang beudék bahô. Nyan teungku dari Pidie sampoe Aceh Timu nyoe. Nyan le teungku-teungku geulepak teugom dum. Nyang peureuté teungku-teungku gaphet Louis Vuitton keunan. Ureuëng puka pintoe kana, nyang leueng karpet mirah kana. Nyan keuh nyang peureuté geulepak-geulepak teugom dum nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Nyoe mah cakap kupeugah, dari Pidie keudeh u timu, teungku nyan hana pat pakék dum. Le teungku nyang hana pat pakék. Kupeugah laju bah, le teungku hana pat pakék. Teungku-teungku peureuté kulha, kulha keu bu, kulhu keu beulanja. Nyan ramé. Aci kalon jeuet inoe, watée geupeugét lé teungku-teungku lempap dum. Aci neusimak pembicaraan ureuëng nyan. Cukup hék that. Oh, neuhau. Diblok, diblok droeneuh. Kon halot ah, diblok nanti syedara meutuah. Ban kai lé hanco Aceh. Nyan na peusalah lôn lom peusalah. Padahai kèe kulawan keumaksiatan, kulawan keuzaliman dum nanggroe Aceh. Tapi na peureuté aneuëk-aneuëk bajeueng dum ié boh janeng dum nyang peugah kèe kulawan ulama. Nyang ka lheueh kulawan ulama awak kah peue nyang ka teujadi teuma? Hah? Nyang ka lheueh kubuka di rahasia mandum peue nyang ka teujadi. Teubongkar mandum nyoe deh. Le that mantong nyang gohlom kubongkar Teungku meutuah. Le that. Kon hana. Kon hana dum informasi bak lôn di sinoe. Ureuëng droeneuh jeuet. Neupeuelek-elek droeneuh laju. Sebab ureuëng droeneuh kon bijéh Aceh nyan sebab. Nyoe asli bijéh Aceh mandum jiteupeue droe. Jisadar droe. Meunyoe rot agama hana peue jak cuba-cuba, kakèe bangsat, kakèe beujat, tapi meunyoe soal agama neujak peusesat bansa kèe, maté kutem. Maté kutem. Adak sidroe kujeuet. Di sinoe luwa nanggroe nyoe pih jeuet cit. Meunyoe soal agama hana peue jak cuba-cuba ngon kèe. Kubloh-bloh ngon kèe. Kugrob ateueh muka ngon kèe meunyoe soal agama. Bèk kajak peuhanco agama Islam lé awak kah binatang-binatang meuseureuban keudum. Kajak pam ma keu saboh kaka keudeh jak. Pané bijéh, kadang cit bijéh Yahudi, kadang cit bijéh cuak masa DI, TI dum. Agak peugah-peugah droe keu teungku. Peugah-peugah droe ulama. Nampak ma neuh. Mana kuturi ulama nyoe? Ikèe bijéh ulama ku cit. Malah nèk kèe nyang peusyahadat awak kah keudum. Hah? Nèk kèe nyang peusyahadat awak kah, nèk kèe nyang peuturi kalam Allah keu awak kah. Lôn jeuet keuanggab tigang pukoe, tapi hana peue ka cuba-cuba meusoe keuturonan keu lôn. Kon kujak prak-prak tok kon. Pakon, pakon ilôn lagèe nyoe kupeugah haba? Hah? Kareuna mupo bijéh ku ikèe. Hana meujampu deungon ié boh leubeueng. Kuturi nyang toh agama, kuturi nyang toh ulama. Bèk-bèk keu geulepak teugom ka tapeugah ulama inoe, papan turi tujoh inoe tapeugah ulama inoe. Hana meuteupé bijéh, pané ié langong geudang nyan teuka. Lakèe meu'ah bri that syedara meutuah, meunyoe memang hana puas até ngon lôn, lakèe meu'ah bri that. Kadang na teupèh peurasaan até ureuëng droeneuh, lakèe meu'ah cit. Karena nyang tasampaikan nyoe inoe keu bansa teuh na, ka mutlak inoe dipeujahiliah bansa Aceh inoe. Hana lé soe peduli inoe teuntang hal, teuntang huköm nyang ka jalan, nyang ka beujalan di nanggroe Aceh nyan, hana lé soe peduli Teungku meutuah. Meusidroe hana lé soe pampah. Ka abéh dipeusibok droe deungon partai jinoe. Ulama pih ulama peugah partai. Watée peugah haba na, biarpun kita saling, kiban geupeugah. Kiban, biarpun kita saling pu beda pilihan, yang namun kita bukan pu peugah, kon permusuhan, tapi nyang peugah permusuhan awaknyan. Nyang peugah partai lawan partai jih awaknyan. Cukup jai ureuëng munafék ka watée tapeugah. Hana tapeugah sapeue Teungku meutuah. Nyan mantong geh-geh di keulimpap nyang ngon ék leumo kacok ka geulawa bak muka geuh. Tidak inoe jeumoh-jeumoh peureuté teungku-teungku meudakwah lé. Peureuséh jeumoh-jeumoh bui dum. Peureuséh jeumoh-jeumoh bui dum teungku-teungku meudakwah lawét nyoe. Ci neukalon jeumoh dum. Ci neukalon jeumoh hai. Lam kitab ka lheueh geupeugah, geuyue kalon sidroe-droe manusia, apalagi, seorang guru nyang peurunoe aneuk murit, nyang bimbing masyarakat. Takalon dari rupa geuh mantong kiban hi. Peue na hi tangen brok? Meunyoe hi tangen brok, berarti nyan hana pat pakèk. Meunan cit di saat ureuëng maté. Nyan di saat ureuëng maté. Na kiban? Ureuëng maté nyang göt, pakiban ilée ureuëng maté nyang göt. Na muphom kitab ureuëng droe. Na muphom kitab. Lam kitab na geupeugah. Hah? Neukalon mantong meunyoe ureuëng maté nyang göt, di saat geukueh kubu na meu-ié. Hah? Nyan mantong neukalon. Na meu-ié. Bèk neujak kalon awak nyang berduka cita nyan. Meu-Fir'aun maté dum nyang berduka cita aneuk buah jih. Inan kalon. Kalon di sinan bak kuburan kiban na thok ié. Peue payah pakèk pam untuk peuteubiet ié? Meunyoe pakèk pam nyan tanda kon ureuëng göt. Oh, neujak kalon ramé ureuëng nyang berduka cita. Ya, nyang berduka cita nyan gohlom teuntèe. Gohlom teuntèe ureuëng nyang göt, kadang si peureuté si munafék deungon si musyrik dum nyang ka berduka cita nyang hana ituri agama, nyang hana ituri nyang toh ulama. Ya, inoe bak ka ramé, hai, Fir'aun maté. Fir'aun watée maté, Fir'aun cukôp jai duka cita aneuk buah awaknyan. Na geuteupeue kah? Hah? Na geuteupeue? Hah? Na geuteupeue? Hana? Na geupeurunoe lé Teungku? Hana? Hana geupeurunoe lé Teungku, berarti jak téh-téh udeh. Idong hana kuteumé jak deungoe kupeugah ata lagée na. Geuyue kalon ureuëng nyang göt até, nyang gleh até, na kheueh bak rupa. Bak wajah neukalon na hi geulupak deugom, na hi sitangen brok, meunyoe hi sitangen brok, beuteungku, beuulama nyan kon ulama. Uleue lahan laju anggab. Ka jeulaih kupeugah. Inoe jai that inoe teungku-teungku peue ulama-ulama muda droe geudum inong droe Aceh nyan. Jai that ka lahé ulama muda. Aléh pané tarikat ma geudum hom. Hana teutuné bui seugot dungka inoe ka peugah droe ulama. Na nyang ka geugeula lé ulama, lé ulama peue ulama, ulama Tastafi. Ulama salah jép ubat duma. Nyang peureuté ulama, ulama Tastafi nyan awak pajoh hareuem mandum ma. Nyang peureuté burông tujoh mandum ma bak awaknyan na. Hana patéh, rata-rata ulama Tastafi nyan awak pajoh péng bak peumeurintah. Rata-rata, meunyoe dipeugah hana tapeusumpah saboh-saboh yo. Saboh-saboh tapeusumpah. Tajak bak makam Syah Kuala keudeh. Aci neukalon jih ulama-ulama limpap lawét nyoe na peunah jak kunjung bak makam Syah Kuala. Han dijeuet jak Teungku meutuwah. Hai jeuet jak, ulama-ulama lawét nyoe tu jak meurumpok, dijak kunjung keudeh bak, jak hijrah bak makam aulia, han dijeuet jak Teungku meutuwah. Hai jeuet jak, iteupeue droe, kareuna ka salah jép ubat lam peureuté teungku-teungku limpap lawét nyoe dum. Awak pajoh hareuem dum. Haram makan kah? Piep lom, peue kupiep? Hah? Peue kupiep? Piep rukok? Rukok kupiep? Bèk gadoh piep lom, piep lom. Peue boh 100? Hansét boh 100. Abu Syik hana jak piep boh 100. Abu Syik boh 1000 piep. Na jeulaih? Kaji gaeu muka-muka, ka seumpéng igoe-igoe ka hana lé. Nah, Abu Syik bah hana piep boh 100 Teungku meutuwah. Boh 100, hai cincai nyan. Hah? Peue boh 100? Boh 1000 geupiep. Bèk boh 1000, bèk boh 1000 rupiah. Boh 1000 dolar geupiep. Nyang barô aneuk muda, nyan na piep boh 100 ka hirot babah. Ka tincu mieng, ka igoe ka hana lé. Piep lah boh 1000. Bèk bangai. Rukok-rukok dah hana meuho. Hai, bèk teuga that ka boh 100. Beuh. Teumpéng teuga ka teuk boh 100 igoe ka abéh. Bèk hana kupeugah. Peue teuk-teuk, galak that teuk-teuk boh 100. Peugah tipiep lom, alah peue tapiep bahô. Rukok na inoe bang, piep. Piep rukok. Bèk galak that keu boh 100, untuk kujok boh 100 deuh hai kapiep. Aduh, piep boh 100. Nyang boh 100 nyang pi gurèe awak kah ipajoh, ipajoh pi péng bak boh, bak toke-toke boh 100. Hana geuteupeue awak kah bu. Hah? Watèe ka kheun keu kèe piep lom kan lagèe sang gurèe awak kah hana piep. Gurèe awak kah aneuk-aneuk kreh li, hana geuteupeue. Hah? Nyoe kali nyoe hana pat lé simeulih gurèe awak kah. Nyoe gurèe awak kah kali nyoe hana pat lé simeulih Teungku meutuah beuh. Bèk hana kupeugah. Kali nyoe payah pajoh, payah pajoh sang tunti kali nyoe gurèe awak kah. Ha, reukat, ya, reukat tujoh boh keutunang dah. Han sép-sép péng. Pulang ata gob keudeh, bèk jak kuasa hareuta gob. Peugah bak gurèe, jak pulang keudeh ata gob. Mantong na cucoe di nanggroe Aceh, kon hana. Hana soe teupeue nyoe. Nyoe hai, icai deuh. Sepil aneuk kreh bu. Tunan buset 87, 87 lagak that nan lagak buset. Pun nyoe sepil balong. Kon-kon nyoe sepil droeneuh. Ai lah hana meuubat. Abu ulôn sajan droeneuh. Bèk sajan lôn, keupeue sajan lôn. Ulama lih boh si, boh si meutakir. Oh, nyang ka biasa. Peue meuboh lih punggong-punggong lih. Inoe ban ka hana meunang ka peubrok gob. Limpap dum ah. Peugah bak Mualem dia, bantuan keumudi mesra bèk bi meusineuk ah. Bèk bi meusineuk ah bantuan keu dayah mudi nyan ah. Bèk dia hareukat na. Bèk jak dimipèe bansa Aceh lé jih nyan. Peue jih bansa Aceh? Peue jih awak Aceh? Jih awak tamong nyan, awak keurukoh. Bijèh-bijèh tamong dari Padang idéh. Jak duek keunoe keurukoh. Ya hai si Gadeng, si Gadeng cok limpah ya hai. Nan soe ya Abu Mudi? Ya, ya sanon nan soe? Si Gadeng ya hai, Gadeng cok limpah ya, awak cok limpah. Keunan nan rencana ya buka sejarah nèk ya hai jih ya. Bijèh-bijèh Cina meudahoh ha. Beurani that jih nyang bak diba fitnah tu ulama, ulama Rabbi nan tu. Kiban diba fitnah keu Abu Amran, kiban diba fitnah keu Abu Usman Peulanteu, kiban diba fitnah keu Abu Hanafiah Pulau Rungkung. Tho binatang nyan na. Tho jih nyan na. Engkong kalét keudéh nyan. Jak peuhebat-hebat droe jih nyan na. Nyang meuaté tiek hadis peuleuseh ureueng ran ék nyan. Nyang Fatihah haji nyoe hafai sigoe ék na timang. Bak gurèe keu yue hafai bak Fatihah sigoe ék na timang. Bèk ka pukéh hebat that ka gurèe awak kah nyan. Nyang peureuté salek buta awak pajoh hareuem ah. Tameu'ok ngon inong droe jeuet taniet keu inong gob. Peue hukôm ah? Hukôm pukoi ma, hukôm jahiliyah nyang peutamong lé jih nyang u nanggroe Aceh ah. Hah? Peureuté hantom bi seudeukah keu gob nyang keu nyan ah. Biek hana teuteumé biek dum ah. Kuturi mandum Teungku meutuah. Keuluwarga Abon Aziz lôn turi. Cuco-cuco geuh lôn turi. Peuet droe geuh mantong na cuco Abon Aziz. Peue na peureulèe kuseubut nan? Nan kuseubut apabila peureulèe. Kon hareuta du jih, hana iban saboh cak. Bèk dijak bangga-banggakan Abon Aziz lé jih. Jih gohlom peunah geubanggakan lé Abon Aziz. Jih ureueng nyang geubenci lé Abon Aziz. Nyang geucintai lé Abon Aziz adalah Teungku Ahmad Dewi. Teungku Ahmad Dewi nyang keusayangan droe geuh Abon Aziz.